sko, til þess að það er auðvitað að fara til hliðar núna, en til þess að fara upp og niður þá getur þú snúið þessu móttakinu, þá getur þú farið upp og niður eins og þú vilt, svo snúið tilbaka ef þú vilt aftur festan og þú er hægt að summa hérna ofan á. Ekki vera? Jú, er kveikt, þú veist, er núna kveikt á henni? Já, við komum í loftinu. Eins og það er bara setja tíma á stað og svo bætaði mörkunum hann. Geggja. Annars þá eru leiðbringar hérna, eitthvað sem er óljóst og búmur að mér hérna líka ef það er eitthvað sem þarft að ná á mér eitthvað leis. Magna. Hérna eins og sé klukkan í húsinu. Það er bara það sama, það er bara start og svo bara plus mínus, eða plus plus. Bara start þá bara að leikurinn byrja? Já. Ekki vera? Jú. Ég segi, ef það er eitthvað, bara hringir í mig, það er númerið hérna á blaðinu. Jöps. Herru, slíðum snakið þér. Já, takk. Og þegar hann flautar, hann er þá að íta á með músinni og þetta, setja tímumstað og starta hér. Þegar þú starta og þá skal ég setja myndavélina, eða þú veist, hreyfna. Þetta er ekki músin hérna. Bara þegar hann flautar og þegar ég íta hérna megin. Megum við tala? Manni var eitt sem er kallinir á þá heitast allt sem við segum. Já, ég held að það heyrist flest allt sko, en núna, þú veist, ef þú vildi ekki, já, setja hann aðeins lengi líka, það er stöða. En þú veist, hann var alltaf að tala með Svo yndislega tímara, já. Það eru hugfast. og start hérna.
þetta hennar heimili eða þú veist, taka henni sem heimili. Þú veist, það var eins og þetta er vestri sem var sko. Sýnist mér. Nei, ég sé þetta ekki. Og hérna á klukkunni. Á klukkunni það er klukkunni. Það er stendur hérna sko. Það er komið.
Og ég ætlum að byrja nýjan leik á þessu. Og ég ætlum að starta þessu þegar leikurinn er. Takk fyrir. Þetta er, nei, ég held að við sem búum við, og þú veist, maður skrifir nafn heimilis eins og gestalýsins og svo bara til að setja það á
Fannst þið sjá
snirtilegt. Mjög. Á vitlaust fólkið. Já. Ég vil leiðrétta það. Ég spil líka strax. Ég veit, það er fínt og rík. Ég sé það sem að það gráða að hefðra. Ég er að standa með mínum maður.
Veitir ekki það.
Det är fallega bolti strákar.
Ég
Ha? Jú. Þú getur náttúrulega bara að spóla tilbaka í live-sendingunni. Já. Já. Þið finna það bara á YouTube. líka flokksræðindi sem við vorum að
Þeir vita bara eins og við. Ég ætla bara að fíla við það er svo góð.
Ég sé svo illa. Ég sé þetta. Ég er svo hlusta á hvað séum við tala saman sko. Sagði við mig að það var hægt að hlusta hérna. Þetta er líka nóg. Og ég bara Já, og síðan var kvartað. Það þurfti að setja aftur á. Ætlaði það bara að vera í úlpu með myndavél undir reglu eða eitthvað? Það er alltaf oft gert á sunnan sko. Hvort það setja það eða við veikum á húnum. Bara live á Facebook. Við erum að taka upp til Er Káa þorstleikurinn fyrst? Káa. Er þetta bara rétt að 20 mínútur eftir? Það meina tveim Þessi tíma eftir Já, nóan bara tíma og svo tók alltaf eftir þessi tíma Er þetta ekki fjóraflokksleik? Var ekki spurt Það var síðanliðinni. Við erum á beðinum að vera með í dag. Auður? Sem á kvíu. Það var brotið. Hanna? Hvað er það fyrir? Nei, það var margar með spil. Það er bara aldrei sér. Það er verið til. HK er ekki hérna. Ó nei, við erum tekið Valsson með Breiðan. Það er Breiðan 3. Já.
bara 40 mínútur. Eða bara 20 mínútur? Nei, miklu betra tíma. Þá var ég þreytt. If you don't listen to lyrics
Nú þarf það að suma. Víti. Nei, suma, það er víti. Er þetta ekki alveg búið? Új! Woo! Új, Tanja. Ekki skvættur á mig. Tanja. Nei. Hei! Hvað var það? Lindur þessi í mig, sko. Er það suma? Er Káa ekki heimaliðið? Rólega fyrir að Tanja. Jú, Tanja. Ha? Káa heimaliðið. Já. Já, Tanja. Stafir, ég kann ekki það. Hvernig sé ekki einn í það? Það er nóg tími! Sama. Hei, róðu þetta strákar hérna síðustu mínúturnar, va? Það var smá tveikja líka. Veit Og hérna. Veit það. Ég veit það. Þetta er gamalt. Nei. Þetta er læst það. Ég tók ekki eftir þessu. Það veist. En ég ætti að vera með þessu. Snert hann ekki. Snert hann ekki. Það er vissin á þessu. Skilta hann. Þeir eru svo innanlega hressu. Þeir eru svo hafa aftur með Hann var alveg með tíma. Þið kunni alveg að skrifa. Að ég þetta nýtt eða? Nei, svo ítum bara annars. Þannig að Já. hvað leik erum við með? Sindri? Nei, við erum með Völsung. Við sjáum straxir, Steffi. Já, sjáumst. En við ætlum að horfa okkur lengi. Já, svona get ég við. Völsungur. Getur gripið persónum minni. Nei, það stóð það. Og þú ítir á stað. Já, og þú ítir það. Já. En já, Völsungur, Breiðafjörður. Á ekki það ekki líka að breyta hérna? Það stendur verið svona. Já, við erum
Þetta er COVID. Það eru það. Alli, hvað leikur er alltaf þessu? Ég skal koma upp og setja síðan alla leikina sem Áfram svo ekki til. svona svo að það gæti.
vandinn bara næri? Það var eitthvað takkinn í gær. Já. Hann kemur bara inn og skortir með þetta og það er 14.
síma eða eitthvað í sambandi þannig að... Veigur, hvað er það? Þórsarinn, þá myndi K.A. Já, hann með líka með K.A. 3. Það eru 2 markmenn þar. Já, Jói líka.
Já, veist það. Já, spilum til. Settið ekki bara 2 með eitthvað yfir? Nú? Er það akkur bara 22? Ok. Er það eitthvað bara dett úr síðan í gera? Við vorum 4 bekkna þá? Já, ok. 10 veitum maður. Nei. Já. En... Já. 4. Já. En byrja, ef þið hafið bara 1 á bekknum frá, er það með 10 leikmenn? Hvað getur maður hindað eins og það gerur bara spila en þetta fyrir upp með næsta leik? Þú veit það ekki. Það er fullt af... Ég var líka bara 4 mínir múl. Ok, ekki. Já, gera það, ok. Bye.
Hæ, Stefán. Já. Ok. Yes. Geggjað. Ok. Herrið. Gott. Yes, gott mál. Yes, bye. Það er næstu 2 líkurinn og svo get ég sett bara í símanum hana eða þessi við erum búin þar rætt. Þorka og svo Sindri komið.
Góli. Þvílíkt spil. Új, hvað er að þér? Það er ekki gert bara. Hver var Er hann bara?
svoleiðis, já. Dugum í þátt í þessari vitleysu. Það setur mjög fínt þessu. Nei, ekki neitt. Var það best? Nei, ekki djúk. Og Kristján segir heldur ekki. Hvað helst ég? Ég helst mikið. Nei. Það eru saman. Nei, eða? Já. Nei, hún var það fyrst. Einu sem Kristján var það heyrst ekki hvað að sjöðu. Ó. Og ég bara fengt það að spjalla við þetta. Hvernig þetta verður það samt? Hæ, Kristel. Hún sagði hæ, það heyrist í því að hlæja. Þessi er mjög sér, hann gerði alltaf. Þetta er
Skynsamt. Ó, hvað var hitt á móti Fjarðabyggð á móti Austurlandi eitt. Því sem það var eitt Breiðablik. Er það liðið sem með Fjarðabyggð ég held að það sé búið að breyta því í Austurland að Fjarðabyggð var að keppa og á þess vegna já, það getur verið. Þú skilur ég verið ofar og sé leikmenn sem voru ekki að sem heitir Þórið Gáður. Já, þetta er Austurland. Shit. Flott hjá áfram svona! Þú líka skrifa tímann uppi. Já. Oh my god. Hvað? 14. Held ég, gef ég 47. Já, og það er líka 5 sekúndur.
eitthvað stoppa Ég finn líka alveg á að slaka á þessu sko. Skildi ég þetta. Já, hæ, ég er að baka sér. Ég kann meina bara meina að byrja strax, er ekki fyrir mig. á að gera það. Ég skrifa bara 10.000. Viltu vera hérna að hitta? Setja 10.000. Hitta hér, svo þegar skóla þetta er bara hitta það. Svo erum við gestir í skóla það. Heima þeir sko. Þeir eru á stað hérna á stað. Nú þannig byrjum við þess. Svo hitta á stað fyrir. Og svo bara sjá. Þetta er bara það gang. Svo þetta er stíl og svo nú er það fast. Og svo það verður allir að ég skal gera það líka. Nei, þú þarfst að gera það. Ég er að segja svo nýtt. Mín veit ekki neitt, sko.
frábærar á kamerunni. Já. Sagði Tanja eitthvað að allir á að hlusta á þér? Já. Sigga var komin. Veitu hvernig völsokkur? Nei, ég veit það ekki. Þið úrslitin eru eftir. Sýndu mér. Kom. Ready? Okay.
svo tíma sem ég bara...
kesslu þá get ég tekið næsta leik. Svo tekur maður svona hérna snýr til að fara niður. Svo bara fyrst það. Ef þú ert að fara hérna, boltinn er hér, skilur. Þá ítir niður til að fylgja. Takk fyrir einskap. Já, tjók. Þetta er allt um 6:07 sko. Þú erum að gesta þetta.
Segi. Ok, þið skrifið tittastönd. Hvernig endur það? Þessi? Nei, á með það. Hvað er næstu? Ó, boring! Það leikur næstu. Ok. Tittastönd Kormákur Björnsson. Það er þitt. Þið eru að skrifa hana? Já. Og... Ástæður, þið eru að nýta tíma. Hvað? Ég bara... Þið eru að skrifa standa og skýta bara stað. Þið eru að nýta Ok, já. Og mörkin? Já. Já, það er bara hérna. Sjá einhver annar tíma. Það er hjá með þig. Veðsókn. Já. Já. Þessi talan er hildi í Framar, Derrick.
Já, verið þið velkomnir áhorfendur góðir og verið velkomin hér í KA TV. Hér erum við að hefja útsendingu frá leik KA Þórs og HK í Ólistdeild kvenna. Það verður vonandi hörku leikur. Þetta eru lið sem að berjast sæti í úrslitakeppninni. Við byrja á að renna yfir gestaliðið. Það er hér. Í markinu hjá HK eru Sara Sif og Alexandra Gunnarsdóttir. Útileikmenn eins og Sara Katrín Gunnarsdóttir. 4 er Guðrún María Merræta. 5 er Elna Ólaf Guðjónsdóttir. 7 er Ágústa Huld Gunnarsdóttir. 8 er Lóvísa Líf Helendóttir. Númer 9 er Sigurrós Hávaradóttir. Númer 10 er Sigríður Hauksdóttir. 13 er Sóley Ívarsdóttir. 14 er Kristín Guðmundsdóttir. 17 er Tinnursól Björgvinsdóttir. 21 er Díana Kristín Sigmarsdóttir. 22 er Valgerður Ýr Þorsteinsdóttir. Og þjálfari HK er Halldór Harry Kristjánsson. Já, HK með hörkulið sem að situr einmitt í 4. sætinu mikilvæga fyrir þessa umferð. Skulum renna svo yfir lið KA Þórs. Hér kemur það. Númer 1 er Matea Lonac. Hún var frábær í markinu í vetur. Ólöf Maren Bjarnadóttir eins og varamamaður. Og svo útileikmenn 3 Aldís Ásta Heimisdóttir. Með 6 Telma Lísa Elmarsdóttir. Með 8 er Marta Hermannsdóttir. Með 9 er Arna Valgerður Elvingsdóttir. Með 10 Kristín Jóhannsdóttir. Númer 13 er Anna Þyrí Halldórsdóttir. Með 17 er Katrín Viljánsdóttir. 18 er Rakel Sara Elvarsdóttir. 21 er Hulda Bryndís Tryggvadóttir. 22 er Ásdís Guðmundsdóttir. 34 er Svala Björg Svavarsdóttir. 88 er Ásdís Sigurðardóttir. Þjálfari er Gunnar Líndal Sigurðsson. Þá er Siguróli Magni Sigurðsson mættur með mér. Velkomin Siguróli. Já, þakka þér fyrir Gústi minn. Gaman að vera með ykkur áhorfendur á KA TV. Fyrsti leikurinn af fjölmörgum hjá okkur helgina. Já, og fyrsti leikurinn með KA Þór eftir áramót. Já, því að þær hafa verið heldur betur duglegar að vera á Stöð 2 Sport. Heldur betur. En loksins fáum við að sýna frá þessu magnaða lið okkar. Já, og það er komið tími á sigur. Það er skýlaus krafa jafnvel. Sammála því. Við kíkja örstuð á stöðunni í deildinni fyrir leikinn. Já. HK er í 4. sætinu mikilvæga sem er síðasta sæti sem gefur þáttökur rétt í úrslitakeppninni. Spútniklið HK. Já, HK voru mjög flottar í vetur með að svo sannarlega eiga það. Eru með 16 stig, við erum eins og í 5. til 7. með 12 stig. Þannig að sigur í dag kemur okkur all hressilega inn í baráttuna aftur. En tap myndinu eiginlega held ég klára þetta. Já, við náttúrulega þurfum að horfa bæði upp og niður. Við getum hort upp á þetta 4. sæti sem að gefur sæti í úrslitakeppninni. Og svo er þetta 7. sæti sem að maður hræddur við sem að sendur okkur í umspil. En eins og segir Gústi, HK þetta spútniklið vetarins. Það er minna oftar en ekki á KA Þór í fyrra. Þegar við áttum það til að vinna stórliðin hérna á heimavelli og annað. Það er að spila frábæran handbolta oft tíðum. En ég veit hvað býr í okkar lið og ég veit það á góðum degi að þá erum við að fara að vinna hennar leik. Já, heldur betur. En leikurinn er farin á stað, það eru Anton Gylfi Pálsson og Ingvar sem dæma þennan leik. Ingvar Guðjónsson ef mann rétt. Já. Og HK er með hana Kristínu Guðmundsdóttir vinstra megin og Valgerður á miðunni. Valgerður mjög öflug skítur inn í gólfinu en þetta verður vörnin og Mattea tekur síðan boltan. Og mér sýnist Gunni ekki ætla að vera með neina varnarskiptingu en Aldís Ásta sækir á. Marta, milli 1 og 2 þröngt færi, skítur í hliðanettið og framhjá. Þá koma HK stelpur hratt, Valgerður tekur hana hérna út til vinstra megin upp og með skot og mark. Þetta er fyrsta mark leiksins, Díana skorað það. Já, gerði þetta mjög vel. Kom hann í setjaverkinni og keyrði á þetta. Marta hins vegar finta sig í gegn í fyrstu hreyfingu og skorar frábært mark, 1-1. Einföld finta hjá Mörtu og boltinn steinlega í netinu. Og út í horni vinstra megin og þetta er frábær slútt hjá Sigríði. Ég er ekki frá því að þetta sé dóttir Hafdís Ebbu Guðjónsdóttur. Allavega klálega líkindi með þeim. Já, og þetta var frábærlega vel slútt og hún og Valgerður, leikmannum með 22, hafa borið þetta HK-lið svolítið upp í vetur. Það ætla með frábærlega vel manna með Kristínu Guðmundsson líka undir í vördinni og bara þetta HK-lið vel manna. Þetta er bara vel þjálfað lið. Já, heldur betur. Og eiginlega magna hvernig þessi byrjunarleik, mikill hraði og liðin að keyra þetta upp. Koma KA Þór, Aldís Ásta, sækir hún á miðuna, Marta og Huldar hægra megin sem fyrr.
Hulda sækir á, Marta, Aldís með skot á gólfinu og þetta óverjandi. 2-2. Sjáum að HK keyrir hratt upp, Kristín. Og Valgerður. Kristín aftur, Díana. Þá koma þær í svona hefðbundu uppstillingu með Valgerði á miðunni. Og Díunu og Kristínu í skittunum. Sigríður í vinstra horninu. Og hann er skref, nei, óluleg blokkering. En það var áður en náði að segja Tinna væri í hægra horninu. Þetta var óluleg blokkering, Anton dæmdi þetta. Já, fyrst tapaði boltinn í dag. Aldís með frábæra hreyfingu. Það er að ganga frekar vel hjá okkur til að byrja með að finna okkur í gegn hana úr hægri bakkaranum. Þá komaði hratt inn á línu, þessi línusending er misjafnuð og ekkert dæmt á þetta. Nei. Og þá getum við keyrt hratt. Boltinn kemur hérna hratt upp, Marta. Út í hornið á Kötu, aftur á Mörtu. Aldís Ásta upp með skot og hún er sjóðheit! Aldís Ásta Heimisdóttir. Komum með 3 mörk núna, þetta er hrikalega vel gert. Aldís hefur fengið eitthvað gott að borða í morgun, það er engin spurning því hún er vel stilt inn í byrjunleiks. Það ekki verið á sprettinu með greifanum. Annarkort. Eitt af styrtaraðilum leiksins hér í dag. Já, jafnvel Leirunesti. Já, Leirunesti, já, fyrir ekki. Þá koma gestirnir frá Kópavogi. Kristín Guðmundsdóttir, Valgerður og Kata kemur á blindulhliðina og nær að stoppa boltan. Þetta er einn af hennar Kötu helstu hæfileikum í vörninni. Það er að koma þetta óvænt á blindulhliðina og ná fríkastinu, ná stoppinu. Kristín, Valgerður með skot á gólfinu sem er í vörnin á aftur fyrir. Hotkast. Það er ekki amalegt að vera búin að skora 4 mörk eftir 3 mínútur og 42 sekúndur. Kristín, Marta brýtur á henni og stoppar. Þetta er svo mikilvægt svona fyrir þá sem eru handboltaunundir. Þetta er svo mikilvægt eins og Kötu og Mörtu að ná stoppin á boltan, að ná ekki að losa hann. Gerir varnarleikinn ennþá betri. Þá er það Valgerður, Díana með skot langt í burtu. Mattea grípur þennan með sendingu á Kötu. Og Rakel er með henni, Rakel fyrir gegn og skýtur framhjá. Já, það er kannski smá touch þarna en leikur heldur áfram. Já, þá er það Kristín, Díana, Tinna og Kata á blindulhliðina eins og ofta áður og brýtur. Þetta er algjörlega til fyrirmynda varnarleikurinn hjá okkur núna. Já, er að þröngva gestinni erfið skot. Og eins og ég segi, það er líka svo duglegar að koma út og brjóta og hefta flæðið. Það var Díana og Kata, Valgerður hérna sækir á. Tinna inn úr horninu, fær væntanlega víti og guldspjald og önnur þyri. Já, Mattea varðan samt. Mattea er í stöði. Og þá er það Díana sem fer á punktinn. Já, HK ekki búið að skora að verða 4 mínútur núna, en þetta dauðafæri á að ljúka því. En Mattea ver frábær markvarsla. Þá koma Káa Þór, Aldís Ásta fær í andlit á henni, annað þýri var enda dauðafrí, hún er það ennþá. En HK snöggar til og brjóta. Marta sækja á Díunu. Díana er búin að vera að ströggla í upphafi leiks varnarlega. Þá koma heimastúlkur, Marta stjórnar spilin á miðunni. Katrín, Marta, Hulda Bryndís út í hornið á Rakel sem sækir á. Rakel bara, já, fríkast. Þá kemur spilið aftur í gang. Marta klippir inn Rakelsöru. Og Aldís inn á önnu þyri sem fær vítakast. Og guldspjald á Valgerði. Vel spilað þarna, leikkerið sem gekk fullkomlega upp. Já, og líka þegar við náum boltanum inn á önnu þyri þá endaði alltaf með markið eða víti. Ótrúlega öflug. Mjög góð. Marta á punktinn. Þetta er hátt yfir. Æja, Frank Gakk. Koma HK hratt. Valgerður. Þetta er Tinna sem missir þennan út af. Þetta er þriðji tapaði boltinni á HK Já. Á aðeins 6,5 mínútu. Við þurfum að ganga á lagi, Gústi. Káa Þór þarf að ganga á lagi. Auka fórustuna. Heldur betur. Haldur upp í hraðanum. Inn á önnu sem fær inn í fótinn og þetta er bara sóknarbrot. Kristín með langa sendingu fram á Tinnu. Aldís til varnar. Frábær vörn hjá Aldísi. Vörn maður.
Katrín. Aldís. Og Hulda á róaði niður. Veit ég hvort það sé óviðandi Gústi að biðja fyrirfram afsökunar á myndatökunni í dag. Ég er að þreyta frumröðum mín á myndavélinni. Þetta er búið að vera frábært, Óli. Reynda búin að missa 2 hraðplöpun, en það er allt í lagi. Kemur sama kerfi á hann, Rakel leysir inn, Aldís sækir á aftur, annað fyrir dauðafrí. Og nú er þetta vító 2, því að Valgerður er aftur í henni og Valgerður fær 2 mínútna brottvísun. Marta sjálfsögðu svo sönnum fyrirlega sagði mér sækir bara boltan allar á punktin sjálf. Já, þetta er vel gert að finna önnu fyrir á línunni. Marta skorar í stöngin, óverjandi stöngin inn. Sara Sif kom engum vörnum við þarna. Og mér sýnist Harry ekki ætla að fara í að taka markmann út af, heldur ætla að spila 5 gegn 6. Já. Hann er einn af fáum eftir sem er ekki í því. Kemur Díana og Katar slær bara í boltan, en Jónas sér eitthvað sem við sjáum ekki. Eða Anton það ekki. Anton, að sjálfsögður Anton. Þá er það Díana og Kristín Guðmunds. Tinna komin í Hundi komin upp núna. Já, og Hulda brýtur á. Kristín þetta náðu að koma inn á línu á leikmann nr. 5, Elnu. Kristín, og þetta er döpur sending aftur fyrir. Þá kemur hröðsókn og ég myndi eftir að færa myndavélina. Aldís, Marta út í hornið á Kötu sem að fær, nei hætti að færa inn, það er þetta að finna betra að færa einu fleiri, það er hárrétt. Og þá stilla K.A. Þór upp í sókn. Hulda hægra megin, Aldís á miðinni, Marta vinstra megin. Við erum einu fleiri. Marta leysir inn, Aldís með mikið plás, horfir. Út í hornið á Rakel, Rakel rétt grípur hann. Já, kemur væntanlega aftur sama kerfið, Marta leysir inn. Já, Aldís bara upp og með skot yfir. Já, kannski svolítið mikið að flýta sér þarna. Hún Aldís. En það er svo það er. Það finnir Aldís búin að vera fullnheit með skotið sín til þessa. Hárrétt, Gústi. Það skýrir álega hún svo sem. Hárrétt. Það geta. Staðan er 5-2. Díana, Marta til varnar. Kristín upp með galoppi skot í stönguinn. Þetta er óverjandi. Frábær skot hjá Kristín og það léku vörnin okkar heldur betur grátt einum færri. En þá í þann mund rennur brottvísun út. Ná veitir sókn, já, Rakel inn og opnum færi. Setur hann í yfir hausinn á Söru en Sara slæmir hendi í boltan og ver. Ég hefði viljað sjá okkur nýtt okkur þetta betur að vera einum fleiri. Já, sammála því. Nú er Valgerður komin inn á miðuna. Það var dýrt þarna Marta, þeir náðu að losa boltar en Marta var við það að brjóta og fyrir vikið opnaðist með hann. Valgerður, Díana Katta er alveg með díun í vasanum henni upp af leiks. Hún má sín lítið, Díana. Já, lendandi í löggutæki frá Kötu. Já, Katta hefur á vakt í nótt, það er spurning. Kristín, sækir á Huldu, Valgerður og klippir inn Díunu, Katta til varnar. Þá fyrir Katta út í Kristínu, þá er hún dauðafrí á línunni, en það er ekkert víti á þetta því að boltinn er ekki, þær er ekki inn í teig, frábært brot hjá Mörtu. Já, eins og svo oft áður líklega inn á topp 3 með flesta stöðanir í vetur. Já, þá er það Valgerður. Þannig að Katta geta gripið inn í sendinguna, línusending, Aldís, nei við náum ekki að klára hana og þetta er mark. Elna fekk þetta boltan á línunni og skorar, minkar þetta 1 mark. Smá heppnistimpill yfir þessu, Hulda Bryndís, yfir á Mörtu, Marta út í hornið á Kötu. Já, góð festa af vörninni á gestunum, þær eru svona aðeins búin að ná 8 núna eftir erfiða byrjun. Já. Kom það með 2 mörk í röð og K.A. Þór ekki búið að skora í 3,5 núna. Þrátt fyrir að það fengi færin. Við erum að fá mjög góð færi hérna vinstri vængnum. Aldís og Marta á mótinni Díunu. Þá leysir Rakel inn úr horninu. Kemur með Mörtu hérna og Marta með skot og mark. Bylmingsfast skot. Og áfram keyrir HK seinni bylgjuna. Hröðumiðuna út í hornið á Sigríði sem skorar. Frábær slúttar hún Sigríður. Annað marki hennar í dag. Já. Virkilega öflug. Þá koma K.A. Þór stilla upp,
6-5 eftir 11,5 mínútu. Aldís, Marta. Já, hann gripu Hákonstelpur inn í. Ná samt ekki að fyrstu bylgju, þá koma þær í seinni bylgjuna. Díana fer upp og kasta bara í andlitið á Huldu, en hann fær Kata 2 mínútur frá aftan í hana. Ekki nokkuð spurning með það. Já, réttu dómur, vondir í lagi með Huldu. Fekk þarna boltan í andlitið. Já, Hulda er ótrúlega hörð af sér og hún heldur áfram. Ég hef ekki nokkrar áhyggjur af því. Þó þetta sem ekki þægilegt. Nei. Hann leikur farin í staðan í að leik og þá eru heimastúlkur í K.A. Þór einu færri. Sjáum að Ásdís Guðmundsdóttir gerir sér tilbúin að koma inn á í 7-6 væntanlega. Ásdís Sigurðardóttir er komin inn á hægra hornið. Kemur Kristín inn á línu en Marta slæði með hendi hérna í. Og hann er barátta og mikil barátta og Elna lendir þarna í hrömmunum á Huldu og Mörtu. Já, ég ætlum að segja vel getur Elnu að ná boltanum eftir að Marta slendi í hann hana. Elna vildi nú fá okkur fyrir sinn snúð en fekk ekki. Þá er það Valgerður, Díana, Kristín og Valgerður hægra megin. Hulda gerir vel. Ingvar dæmi með víti. Mér fannst engin vera inn í teik samt, en allt í lagi. Nei, ég vil heldur metta þessu svo að Aldís var búin að missa hana. Ég veit ekki alveg með það. Nei, en þá er það Matthea til að varna Díunu aftur. Díana skorar. 6-6. Og Gunni tekur Mattheu út af og við förum í 6-6. Það sem við erum einu færi, engin í markinu. Já. Gaman að sjá fyrir þá sem eru með glöggt auga, hérna hann er í hægra horninu í rauðri peysu er Óli Óheiðarlegi. Hann er komin í hús með nýju liðinu sinni fram, en Óli var einn af þeim sem kom K.A. deild fyrir 2 árum síðan, lék með K.A. liðinu þá sem og í fyrra. Frábær K.A. Óli. Já, heldur betur. Ólafur Jóhann Magnússon. Ég heldur endur hann hafi ekki spilað með okkur í fyrra. Hann var í hópi einu leik, en kom ekki inn á. Nei, sjómaður. Sjóarinn síkátti. Ég veit að það pirraði marga að hann ekki kom inn á þessu leik því að við auglýstum það vel að hann var í hóp. Já. Hulda. Sækir á. Ljósson á Mörtu. Marta reynir línusendingu. En það er komist að milli hana. Þá kom það hratt. Kristín með hann. Sækir á. Díana og róa niður. 2 línur í HK. Út í hægra hornið á Tinnu. Svo er Díana gegn Mörtu. Já, Óli blokkar í, skref, segir Anton. Já. Það fer þetta af stað hérna. Langt síðan við höfum skorað, Gústi með einhverja mínúta á þessu, hvað er langt síðan við höfum skorað? Það eru 3 mínútur slett. Það var þetta inn. Á Aldís, Marta. Ásdís, Sigurðardóttir, komin í hægra horni fyrir Rakel. Aldís, Marta, gegn Elnu. Aldís, sækir á, með skot og mark! Já, fekk þetta væna bilt í leiðinni en stendur á lappir. Þá koma HK hratt, brottvísinu liðin út. Jafn margar í liðunum, skot á gólfinu sem Matthea ver í slána. Þetta var snöggt skot. Getum bara hreinlega þetta endur skilgreina orðið snöggt skot. Marta. Aldís, á inn á línu Ásdísi Guðmunds. Ásdís skoraði ekki nema 8 mörk komið til Stjörnunni síðasta leik, komin á blað. Fyrsta mark hennar í dag og við náum 2 marka fórust á nýjan leik, 8-6. Já, Ásdís búið að vera ótrúlega öflug markaskorinn síðustu leikjum og mun klálega bæta við þetta mark hér í dag. Engin spurning. Nú er fyrir alveg að vera hálnaður og við erum komin aftur í gang, svolítið sveiflur í þessu. Já. Díana, Valgerður. Nei, þetta var Kristín fyrirgeði, Valgerður hérna komin á miðjuna núna. Vandræðaleikur, já. Vandræðagangur sóknu í HK. Ég held að þessi 7 til tapaði boltinn hafði í miðað við það ættu við að vera miklu meir yfir. Marta, milli 1 og 2. Fær ekki neitt. Línu á HK-jú. Leikmann með 13, Sóley. Hún var hann inn í teiknum. Já, eða klaufalegt eftir að fengi þetta góða vörslu frá hann Söru.
Aldís og Hulda komin inn flugbraut. Vítakast, Hulda vissum fengi vítið þarna. Brotið á henni örlítið í skotinu. Og það Marta í fyrirliði Hermannsdóttir sem fer á punktinn. Marta, Sara til varnar. Og Marta í sama horn á hann og skorar. Fast skot, fast víti á Mörtu. 9-6, nú þarf að ganga lagið. Ná stopp í vörninni. Það rosalega mikill munur að 3 og 4 marka forskoti. Þá koma þær. Kristín á miðjunni núna, Valgerður vinstra megin. Náttúrulega skarð fyrir skildi að hún Jóhanna. Leikmaður HK, þetta skref á Elnu. Tinna kom ekki. 8. eða 9. tapaði boltinn í HK í dag. Marta með flugbraut, með skot og mark. Marta Hermannsdóttir. Það eins gott í sig góður að lýsa því aftur gleymdi í hröðusókninni. En 10-6, 4 mörk frá K.A. Þór í röð. En eins og ég var að segja með hana Jóhönnu, leikmann HK. Stelpa sem var búin að vera gríðarlega atkvæðamikil í vetur. Í U17 liðinu einnig sleitt krossbönd daginn og muna nú minna. Og sömulegis mun væntanlega muna töluvert hana á eftir þegar að K.A. Þór og HK eigast við í 3. flokki kl. 7 í kvöld. Sá leikur verður í beinni útsendingu á K.A. TV. Þetta eru undan úrslit í bikarkeppninni. Já, og það er reyðilega gaman að sjá þegar það er náttúrulega svolítið að stelpum að spila í þessum leik sem munu spila eftir. Já, það er eins og Rakel Sara annað fyrir í Svala. Svo er Ólöf Maren, Telma Lísa. Já, Anna María var þessi tekin úr hóp. Já. Hún getur það einbeitt sér að sínum undirúrsta leik. Svo alltaf veit ég að það er líka töluvert að stelpum í HK. Ég heyrði einhverja tölum að það eru 7 stelpur. Já. Enda hefur Harri búinn að nota 2 skiptimenn í dag. Sömuleiðis Gunnin sannlega búinn að nota 3. Spurning hvort að þeir setja í stopp þar og einbeiti. Það er að sópa, það er að þurrka. Já, það er búið að koma magnaður kafli á Gunnar. Þeir eru búin að skora 4 röð eftir að HK jafnaði 6-6. Og HK er ekki búið að skora í rúmar 4 mínútur. Og við þurfum að halda þessu áfram. Við verðum að neyða þær í svolítið mistökum. Já. 16 mínútur liðnar að fyrri hálfleik. Þá koma þær. Valgerður og Kristín vinstra megin. Elna kemur út. Skot í stöng og í Mateu. Já, Mateu fæði þennan varinn. Hulda Bryndís. Aldís. Marta. Já, sækja höldum pressunum það fram. Aldís Ásta. Og ég losar hana Mörtu, þetta er beint í hendur á Tinnu. Og þær sækja hratt, Elna með hana Sigríði. Og hún setur hann bara í top corner. Nú kom markið væntanlega vinstra vitlausum megin. Já, staðan er svo sannarlega. Nú er byggt að Gústi Stef. Guttari. Já, það er allt í lagi núna með klukkuna. Ásdís með skot að gólfinu og mark! Já. Gamla brýnið Ásdís Sigurðardóttir. Koma hratt, það keyra svakalega hratt tempo. Og Sigríður á horninu, þetta er hliðinni, þú fær víti. Ásdís dæmt brotlega, klaufalegt. Heldur betur. Já, en skal ég þeir segja Ágúst að ég var að tala líkindi milli Gústa og, milli K.A. Þór í fyrra og HK núna. Já. Er að K.A. Þór náttúrulega þekkt fyrir að hlaupa undir stjórn Jonna. Þetta er vítið á Díunu rattir í netinu. Þannig að HK er að keyra svakalega hratt. Já, og mega bara eiga það. Þær eru búin að koma ótrúlega flottar inn og einmitt mæta algjörlega óhrættar í leikja mútið Val og Fram sem að eins og umræðan hefur verið í vetur að þau séu bara langbestu liðin. Já, þær hafa náttúrulega enga að tappa HK-stelpur. Já. Marta, skemmtileg lið. Aldís, já, heppir að halda honum. Ásdís Sigurðardóttir inn, Ásdís Guðmunds, en það komast á milli. Ásdís hendir svo á boltan. Aldís
Marta upp með skot og mark. Frábært mark hjá Mörtu. Já, Marta með 7. markið sitt í leiknum af 12. Þá finna Kristín sig í gegn en Anton dæmi skref. Og maður sjá, fekk einhver högg á munnin hann í leiðinni. Aldi sýnist mér. Já, mér er svona hálf skrítið dæmi að skrifa þarna því að mér varst hún að vera alveg í kontaktinu en Anton meður þetta svona. Já. Gunni sýnir skemmtilegt látbragð hvernig Kristín finna sig í gegn og gaf hjálpáskot í leiðinni. Ef að Gunni vantar aukastarf þá gæti þetta örugglega laust hjá menningafélaginu. Getur komið inn í aukalutverk. Já, farið létt með það. Já. Þá kemur Svala Svavarsdóttir inn og hún kemur væntanlega bara inn í vinstri skítuna. Já, búin að vera mikið í hotninu til að byrja með veturinn. Hefur fengið að leysa skýttuna áður en síðustu leikjum og gert það vel. Akkurat. Ára Svala, Marta, Hulda, klippir inn Svölu, Svala fyrir upp með sína löngu hendur og skorar að sjálfsögðu. Svala Svavarsdóttir komin af blað, þurfti ekki mikið til og Anton flautar miðun ólega 5 marka forusta heimaliðsins. Þetta er stað sem okkur líður vel í. Já, algjörlega ónæða með Svölu. Ég ætla ekki að segja, hún er aldrei hrædd við að skjóta marki og heldur ekki lengi að gera það. Frábærlega gert. Þá er það gestirnir. Kristín Guðmundsdóttir sækir á með skot sem hann ver og þetta er fríkast. Díana upp og þetta er mark. Þetta var full einfalt fyrir minn smekk. Já, Díana búin að vera öflug, komið 4 mörk strax. Já, Marta. Svala finta sem er geggjað yfir þetta vindu og það vítakast. Frábær finta hjá Svölu. Þokkaleg innkoma, strax komið mark og fiska víti. Leikgleði líka, leikgleði. Marta! Og vippar! Frábær vippa hjá Mörtu. Já, þú ert þokkalega kalda taugar í að gera þetta í svona mikilvæga leik. Já, 1000 fjallasmiðurinn og 3 barna móðurinn Marta Hermannsdóttir kom með hvað mörg mörk í dag? 7 kvikindi og tækja með þetta brottsinn í kjölfarið. Já. Þeir að rífa þarna aftan í stöllu sína Kristínu Guðmundsdóttir. Þær eru ekki langt frá hver annarri aldri. Ég man nú ekki hvort þessi jafngamlar eða hvað. Já, gott ef ekki. Nei. Hérna, já, brottisinn á Mörtu. Það var innarsmenn held ég vantaði leiknum til þessa. Díana fyrir á punktinn. Matti er búinn að vera einu sinni frá henni en Díana skorrar á fyrsta tempói núna. Minnka munin í 4 mörk og nú taka við 2 mínútur þar sem við erum einum færri. Og þá koma þær. Aldís á miðunni, Hulda hægra megin og Svala vinstra megin. Engin í markinu. Það tekur Gunni leikhlé þegar 8,5 mínútur eftir að fyrri hálfleik. Staðan er 14-10. Gústi spurning hvort við rennum eitthvað yfir markaskorrana. Já, svo kíkja östuð við það. Sjáum heimalið hérna. Marta Hermannsdóttir með 7 mörk af þessum 14. Þar af 3 vítum. Já. Aldís Ásta með 4. Ásdís Guðmunds, Svala Björk og Ásdís Sigurðardóttir alla með 1 mark. Kata og Marta báðu búin að fá brottisinn hjá gestunum. Þar er Díana Kristín með 5 mörk, þar af 2 vítum. Sigríður Haugse með 3. Svo er Elna Ólöf og Kristín Guðmunds all báða með 1 mark. Og Valgerður Ýr kom með brottisinn. Já. Það vantar ekki bara framvinskana hjá þér í K-tíminu, Gústi. Já, sömuleiðis, Óli. Gaman að þessu. En ég er bara rosalega ánægður með hvernig við spilum þennan leik. Að byrjuðu vel, svo kom það erfiður kafli og HK jafnaði aftur. En HK áður bara aftur í og við erum að ná kannski meiri stöðuleika heldur en að... Já, við erum 4 yfir, Gústi, og með boltan. Já. Mér er alveg svektur við séum bara ekki 6-7 yfir. Við erum búin að, mér finnst vera við sem erum að klikka döðafærunum. Já, ég er alveg sammála því. HK hefur svona komin aðeins á óvart þegar hafa verið ótrúlega góðar í vetur. En það segir líka það að það eiga þær kannski svolítið inni. Já, og á góðan degi eiga á okkar liði alveg erindi í topp 3, eða sérst á að vera 3. besta liði þessari deild. Já, heldur betur, menn að það var unnið Stjörnuna og HK í vetur. Já, og það skiptir svo gríðarlega miklu máli upp á að verða einhver lið jöfn á stígum þegar upp er staðið.
og þá er það innbyrðisviðregnar sem við þurfum að berjast út af þreföldum ferð. Já. Að vera með innbyrðisviðregn til þess að HK geti komið okkur langt. Já, liðið er búin að vinna sig hverja leikin, en að liðið sem vinna þennan leik verður með innbyrðisviðregnina. Akkurat, og þetta er eins með IBVF, við erum búin að tappa innbyrðisviðregnina. Svala með skot og mark. Kristín kemur rætt og klippir í díunu, vel gert hjá Kristínu, notaði allan sinn leikskilning þannig. En eins og ég var að segja, þetta eru liðin eins og Stjarnan, IBVF og HK, Haukar sem við erum að berjast við, sem við erum að miða okkur við innbyrðisviðregnum og við erum 2-1 undir Stjörnunni. Það er 1-1 á móti IBVF og svo 1-1 á móti HK, bara mikilvægt að vinna leik. Já, algjörlega, og eins og segi, ég hef full trú að ef við vinnum hennar leik í dag þá sé það mikil meðbera stelpunum á að klára þetta. Akkurat, Aldís klippir inn Huldu inn á línu, Ásdísinu grípur ekki og fótur dæmdur á HK liðið, sá ekki hver það var. Hérna sluppuðu með skrekkin. Já, því það var enginn í markinu. Já. 18 sekúndur eftir að brottvísunni. Gaman að sjá Halldór Jóhann Sigfússon og Rólandi Ratz eru mættir í hús. Þjálfarar Fram sem eru að spila við kallalöðu eftir. Dóri þekkir sig vel á KA-gólfinu. Róland svo sér líka. En það er vegna þess að hann lék með Val í mörgum góðum einvíum hérna back in the days. Já, ég held að Dóri hafi aðeins betri minningar. Betri minningar, sko. Já, en það var að Svala Björk. Aldís Ásta, aftur á Svölu. Ásdís í mikilli baráttunum línu. Svala með skot sem er varið og Ásdís brýtur síðan í kjölfarið til að stoppa seinni bylgjuna. Og það er jafnmargir í liðunum. Og Manni að færa myndavélina. Díana Katamóki lenda aftan í. Já, þetta leit ekkert sérstaklega út en ég held að sé rétt hjá Antoni að hendin ekki út af þarna. Já. En þetta var gráðu svæði sammála því. Já, sleppti sannlega á hálfréttum tíma. En við þurfum að halda áfram að spila okkar leik. Við vorum yfir allan leikinn á Stjörnunni á dögunum, en þurftum að setja ykkur við einsmarks tap. Já, og Kristín með skot í kontakt, fær fríkastið. Díana og Valgerður fær högg á andlitið finnst mér, en það var algjört óvilja verk. Já, lagið með hana, það er gott. Valgerður aftur, út í hornið á Sigriði sem fyrir þröngufæri og skorar á næstöngina. Það gerur hún mjög vel þegar þetta var frekar þröngfæri. Frábært slúttari, Sigriður Haugsdóttir einmann rétt. Já, hárrétt og hérna 4. mark í leiknum. Já. Það koma þær heimastúlkur, 3 mörkum yfir. Rúmar 5 mínútur eftir, Hulda með fendina á miðju, Ásdís kláraði stelpa á vítakast og 2 mínúta brottvísun á Elenu. Elnu. Já, þetta var að við hafa vitað því að sleppa, hún er löngu búin að missa Ásdísi hana. Já. Á 5. víti KA Þórs í leiknum til þessa. Marta búin að skora 3 af 4 hingað til. Sjáum hvað gerist núna. Skorar, sett hann í hitthotni núna. Marta Hermannsdóttir með sitt 8. mark í dag. Já. Það er bara annarkvort mark frá Mörtu. Já, það er bara nákvæmlega þannig. Það er þokkaleg tölfræði. Kristín. Heppir hana Valgerður. Kata á blindil hérna, tekur boltan en Ingvar sá hana brotlega, hárrétt sannlega. Já, ég sammála því að hún brýtur fyrst þannig að hún missir boltan. Kata er mjög aggressív búin að vera í dag, búin á mörgum brotnum fríkastum. Það er að Kristín Guðmundsdóttir sækir á, finnur Díunu sem fer í gegn og skorar. Og liggur eftir. Já. Stingur hérna við hægri löppinni sem er. Þetta gerði þess að Díana rosalega vel tíma að setja hárrétt og smeyði sér þetta milli. Það er búin að vinkja niður í 3 mörk núna og já, eins og vorum að segja, við vorum vel ósáttir við að vera ekki með meira forskot og það er ekki gott ef að ná að minnka þetta enn frekar fyrir hálfleikinn. Nei, sammála því. Marta, Aldís, upp á Huldu, út í hornið Ásdísi sem stígur á línuna, ég sá það hérna.
Hulda hefði mögulega getað klárað þetta sjálf en treysti örföndu vinkonu sinni Ásdísi Sigurðardóttur til að gera það. Já, þetta er alveg úrvals hotnafæri, bara leiðilegt að hún skildi stíga á línuna. Já, og skjótt stönginu reynda líka. Já, að vísu að kom í kjölfarið. Já, það var það Kristín. Já, lendi í vandræðum hana, Tinna, Kristín, Kata brýtur á henni. Það væri gaman að heyra frá Hábjörnstad frændi minni hvað Kata komið með mörg brotin. 5 eða 6. Já, hann missaði boltan og komið með hratt. Hulda inn á Kötu sem snýr og skorar. Já. Frábærlega vel gert. Þetta gerðum við 5 brotin, Kata. Við þurfum að vera duglega að keyra praðan. Gerðum það mjög vel upp á legs. Já. Það var Háká sem byrjaði með boltinn á leiknum. Já. Þannig að það væri gott að vera með þetta 4-5 marka forskot inn í hálfleikinn. 3 mínútur rúmar eftir. Kristín, vá, frábær finta. Já. En Marta svo snögg að hún náði henni. Líka styrkur inn í Mörtu að ná líka að stoppa hana, ekki bara vera svona snögg að átta sig. Já. Valgerður, fintar Huldu, gegn og skorar. Þetta var kannski full einfalt. Snögg yfir þetta finta hjá Valgerði. Já. Ásdís, hún er bara að vinna á línu held ég. Já, fæ fríkastið. Það með þessa línumenn að reyna að ná sér snappherri sinni einhver sóknarfæri. Það fannst það svona smá í maður með þessi línumann, sækja á. En Ásdís er reynda frábærlega vel spilandi línumaður. Já, reynda hárrétt. Ásdís, Marta, Rakel Sara í skittunni að leysir inn. Marta, Hulda Bryndís. Marta á Aldísi með plásinn og Rakel Söru sem fær hann. Víti og 2. Nei, ekki 2, bara víti. Frábærlega vel spila kerfi sem er að ganga rosalega vel upp hjá okkur. Já, og ég gera vel í að við erum að ná að losa boltan þegar við fáum kontaktið, að boltin flýtur áfram og þá fáum við alltaf færin. Marta skorar. Búin að setja 3 þarna niður í hægra megin. Já, komum með 9 mörk í leiknum. Annarkvært mark frá Mörtu, ég er búin að segja þetta. Hún skoraði 16. marki, hún skoraði 18. marki. Gott hún hafi ekki skorað 14. marki líka. Jó, ég held sem bara nákvæmlega þannig alltaf á sléttutölunni. Já. Þá er það Kristín gegn Mörtu. Marta með löglega stöðun og lagar síðan peysununa Kristínar. Snirtileg. Vá, þetta var alvöru bomba. Kristín Guðmundsdóttir með þetta mark. 18-15 og... Leiddist þó við þarna. Já. En þetta helst í þessum 3-4 mörku núna. Getur verið mikilvægt hvernig þessar loka sóknir hálfleiksins nýtast. Það er stórmunur á að byrja með boltan og vera 4 mörk eða ekki. Já. Marta klippir Kötu. Og Kata aftur út. Hulda sækir á. Marta. Já, stillið upp og nýtt. Aldís hægra megin. Hulda laumar sér vinstra megin. Gegn Díunu, setur hundi í hotni á Kötu. Kata hætti það að fara inn. Höndi komin upp núna. Aldís Ásta tekur bara góðu fyndunum sína. Rakel Sara má ekki gera mikið. Má ekki bíða mikið með þetta. Væntanlega ein sending eftir. Já, 1 sending eftir. Nú er bara stillið fyrir Mörtu. Já. Rakel Sara og skjóta þessu. Já. Það var bara... Hún er alveg jafn hissa á við. Já. Ég? Æja, ég held hún skori, Gústi. Já. Marta blokka Díunu, sérðu, Rakel upp. Með skot sem hefði varið. Komið svolítið á markið. Og komaður gestirnir í Röndóttu. Valgerður, þannig að Kata náði að stela. Þetta gerði það verkum að Díana missi boltan. Ásdís driblar. Veit ekki hvað hann þetta driblar langt. Alltaf leið bara upp og skorar. Hún var ekki alveg viss að Ásdís. Þetta línumanna element sem við erum að tala um. Einmitt, en gerði þetta enga síður vel. Já, Valgerður í gegn stöngin. Já. En Tinnan er frákvæmstin hætti við að sækja á. Aftur fyrir Tinnan í gegn núna og Marta færi þessu víti og 2. Já. Tíminn búinn, fyrirleikur búinn. Já, 1 sekúnd eftir hérna samkvæmt klukkunni. Og Marta er að fá svona aðra brottsvík, svona getur verið dýrt fyrir okkur. Já, heldur betur þegar ekki nóg með hversu öflugur er í vörninni. Það var búinn að skora eins og segi urmulega mörkum. Alveg. Og ætti að skora næsta mark hjá okkur. En 5. vítagestanna í leiknum, 6 hjá okkur, mikið víti og líka bara mikill hraði í þessu, mikið skorað. Þannig oft séð lágt skor hjá þessum liðum, bæði lið þekkt fyrir góðan varnarleik en
Þessi leikur búinn að vera aðeins öðru sem maður bjóst við kannski. Anton Levi tímanum að líða út og það verður að Díana Mattiða niður á línu til Varda, hún varði síðast þegar hann var á línu og nú skorar Díana 19-16, staðan í hálfleik. Gústi, þú ætlar að fara enn yfir tölfræðina eða ekki? Jú. Þetta er bara magnáleik. Við skulum kíkja á hvernig tölfræðin hefur dreifst hérna hjá okkur. Hérna sjáum við markaskorun K.A. Þórs, Marta Hermannsdóttir með 9 mörk, þar af 5 úr vítum. Sjáum svo að Aldís Ástin með 4, Ásdís Guðmundsson með 2, einnig Svala Björk, Katrín Vilhjálmsdóttir með 1 og Ásdís Sigurðardóttir einnig. Hjá gestunum þar Díana Kristín með 8, Sigríður Hauks með 4, Kristín með 2, Elna 1 og Valgerður Íri með 1. Sjáum við tölfræði liða. Og en við komum svo ótrúlega fersk í seinni hálfleikinn, tökum smá pásu, sjáumst á.